Тӗлне пултӑр, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Суйлавӑн малтанхи кӑтартӑвӗсем паллӑ. Олег Николаевшӑн суйлавҫӑсен 75 ытла проценчӗ сасӑланӑ. Пӗрремӗш сменӑпа вӗренекенсем те, кӑнтӑрларан килекенсем те тӳлевсӗр вӗри апат ҫийӗҫ. Кӗҫӗн классене апатлантарассипе сиксе тухакан ыйтусене ҫийӗнчех татса параҫҫӗ. Республикӑри шыв башнисене юсама 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Нухратӑн пысӑк пайӗ Ҫӗрпӳсене лекет. Виҫӗ куна пынӑ сасӑлав вӗҫленчӗ. Чӑваш Ен республика Пуҫлӑхне тата вырӑнти депутатсене суйларӗ. Тӗп суйлав комиссийӗ малтанхи кӑтартусемпе паллаштарчӗ. Сасӑлаври хисепсене ҫирӗплетекен хутсене хальлӗхе алӑ пусман-ха. Анчах суйлав пӗтӗмлетӗвӗ паллӑ. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков вӗсемпе тунтикун ир-ирех паллаштарчӗ. Сасӑлава суйлавҫӑсен 55 ҫурӑ проценчӗ хутшӑннӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне палӑртас тӗллевпе иртнӗ сасӑлавра хӑйӗн кандидатурине хӑй тӑратнӑ Олег Николаев мала тухнӑ. Уншӑн суйлавҫӑсен 75 тулли те 70-мӗш проценчӗ сасӑланӑ. Иккӗмӗш вырӑнта КПРФ парти сӗннӗ кандидат Александр Андреев. 10 тулли те 30-мӗш процент сасӑ пухнӑ. ЛДПР парти тӑратнӑ Константин Степанов 5 тулли те 50-мӗш процент. Николай Степанов Раҫҫей пенсионерӗсем сӗннӗ кандидат 3 процент ҫурӑпа палӑрнӑ. Раҫҫей патриочӗсем тӑратнӑ Сергей Матвеевӑн 2 тулли те 1 10-мӗш процент. Паллах, эп хамӑшӑн питӗ пысӑк яваплӑх туятӑп. Мӗншӗн тесен вӗсене пӑхсассӑн курӑнать ӗнтӗ, маншӑн питӗ нумай ҫын сасӑланӑ. Ҫавӑнпа та вӗсене чӑн малтанах чунтан чӗререн тав тӑватӑп. Вот ҫак яваплӑха туйса малалла питӗ тӑрӑшса, питӗ малалла пӑхса ӗҫлемеллине туйса тӑратӑп. Олег Николаев ыттисенчен чылай нумайрах сасӑ пухассине суйлавҫӑсем те, экспертсем те шаннӑ паллах. Ҫакна сасӑлавччен маларах ирттернӗ ыйтӑмсем те ҫирӗплететчӗҫ. 7 уйӑх ытла республика ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ май вӑл экономикӑра та, ҫынсен кулленхи ыйтӑвӗсене татса парассинче те сулмаклӑ утӑмсем тума пултарчӗ. Халӑх ҫакна курмӑш пулмарӗ. Республика ертӳҫи пулас текен кандидатсем пурӗ пиллӗкӗнччӗ. Вӗсенчен кашниех кӑҫалхи суйлав уҫҫӑн та тӗрӗс иртнине, кашни кандидата хӑш партире тӑнине пӑхмасӑр халӑхпа тӗл пулма, суйлав программипе тӗплӗн паллаштарма майсем пулнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсем тӗрӗсси пирки вӗсенчен пӗри те иккӗленмест. Мускавран килнӗ экспертсем те, кашни сасӑлав лапамӗнче кун-кунланнӑ сӑнавҫӑсем те Чӑваш Енри суйлав ҫӗнӗлле, уҫҫӑн, сасӑлав та саккун йӗркипе килӗшӳллӗн таса иртнине калаҫҫӗ. Олег Николаевӑн суйлав программи Чӑваш Енӗн ҫитес 5 ҫулхи аталанӑвне палӑртать. Ҫав вӑхӑтрах вӑл суйлава хутшӑннӑ ытти кандидатсен шухӑш-кӑмӑлне те сивлемест. Вӗсен сӗнӗвӗсенче халӑхшӑн усӑллӑ тӗллевсем чылай пулнине палӑртать. Эпир куртӑмӑр ӗнтӗ, суйлав вӑхӑтӗнче кашни кандидат хӑйӗн чӑвашсен питӗ ҫуннине кӑтартма тӑрӑшрӗ. Ман шутпа, ак ҫак юлашки самант тата питӗ паллӑ япала. Вот ҫакӑн пек пӗтӗмӗшле пӗтӗм кандидат пӗр ҫӗре пухӑнса, пӗрле калаҫса, пӗр-пӗринпе калаҫнӑ хыҫҫӑн малалла пӗрле ӗҫлеме шантарса тӑни, ман шутпа, чӑнах та питӗ паллӑ та чаплӑ япала, кирлӗ япала малалла аталанмаллишӗн. Ҫавӑнпа маншӑн вот паянхи кун чунра ҫавӑн пек хӑпарту туйӑмӗ пур. Пирӗн палӑртса хунӑ тӗллевсене эпир пурнӑҫа кӗртме пултарассине туйса, ӗненсе тӑни вот тата та пысӑкланса пырать. Сумлӑ ӗҫсем тума, паллах, йыш кирлӗ. Халӑхӑн пысӑк пайӗ суйлава килсе республикӑн паянхи ҫул-йӗрне ырланине, малалла та ҫак ҫулпах утасшӑн пулнине пӗлтерчӗ. Хӑй суйланӑ пуҫлӑхпа пӗрле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Республикӑри пӗрлехи саккас служби учрежденийӗ тивӗҫсене хушса тӗрлӗ наци проекчӗпе тата тухӑҫлӑрах ӗҫлеме май пулӗ. Кун пирки тунтикунсерен министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Республикӑри пӗрлехи саккас службине туса хуни строительствӑпа ҫыхӑннӑ чылай ыйтӑва татса пама пулӑшать. Унччен ҫак служба строительство министерствин тытӑмӗнче чухне проектпа смета докуменчӗсене пӑхса тухма ятарлӑ специалистсене явӑҫтарнӑ. Халӗ вара штатра тӑраканнисем пулӗҫ. Ку 32 миллион тенкӗ перекетлеме май парӗ. Асӑннӑ учреждение патшалӑх саккасне йӗркелеме, вӑл мӗнле пурнӑҫланнине сӑнама, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе ӑнӑҫлӑ усӑ курма пуҫарнӑ. Республикӑри пӗрлехи саккас служби. инвестици политикин канашӗпе килӗшӳллӗн тепӗр ҫул 134 объект хута кӗртме палӑртнӑ. Вӗсене пурнӑҫлама 4 миллиард тенкӗ ҫурӑ пӑхса хӑварнӑ. Тепӗр ҫул ҫак службӑра тӑракансен Шупашкарта каяш шывсен управӗнче, правительство ҫуртӗнче тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермелле. Иккӗмӗш университет микрорайонта шкула хута ямалла. Регина Кубайкина, Юрий Марков, Республика. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хушнипе ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кӗҫӗн классенче вӗренекенсене тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн сӗнӗвне шута илсе хӑш-пӗр шкулта ирхи апат, теприсенче кӑнтӑрлахи апат параҫҫӗ. Хальтерех ҫӗнӗ меню хута каймалла. Ӑна вӗрентӳ министерстви СанПин йӗркипе килӗшӳллӗн апат-ҫимӗҫ усӑллӑхне, пахалӑхне шута илсе Роспотребнадзорпа пӗрле ҫирӗплетнӗ. Республикӑра пуҫламӑш классенче вӗренекенсен йышӗ 63 000 ытла ача. Вӗсене пурне те вӗри апатпа тивӗҫтермелле. Пӗр ачана ҫитерме хыснаран кунне 52 тенкӗ те 36 пус укҫа уйӑраҫҫӗ. 12 кунлӑх ятарлӑ меню йышӑннӑ. Чӑваш Енри 25 муниципалитетра кӑнтӑрлахи вӗри апата суйласа илнӗ. Иккӗмӗш сменӑра вӗренекенсене те манса кайман. Ҫӗмӗрлери 5 шкулта калӑпӑр пин ытла ачана пуянлатнӑ ирхи апатпа сӑйлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 20-мӗш шкулти пӗрремӗш класра ӑс пухакансене вӗсен йышӗ ҫӗр патнелле ирхи апат параҫҫӗ. Хавшак сывлӑхлисене, сусӑрсене, пӗчӗк тупӑшлӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьери яш-хӗре те вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ыйтусем те ҫук мар. Ача ашшӗ-амӑшӗ Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль шкулӗнче вӗренӳ ҫулӗн пуҫламӑшӗнче ҫирӗплетнӗ меню пурнӑҫланманнине пӗлтернӗ. Вӗрентӳ министрӗ халь унта нимӗнле ҫитменлӗх те ҫук терӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Вӑрнарти пӗрремӗш шкул шӑпи ҫинчен ыйтрӗ. Пуҫламӑш классене ял хуҫалӑх техникумӗнче ҫитереҫҫӗ, аслӑрах класрисем дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ, терӗ министр. Ҫак эрнере мӗнпур апатлантару вырӑнӗсене тепре тӗрӗслемелле, пирӗн ачасене тутлӑ, усӑллӑ, паха вӗри апатпа тивӗҫтересси тӗп вырӑнта пулмалла, палӑртрӗ Олег Николаев. Регина Кубайкина, Юрий Марков, Республика. Республикӑри тӗрлӗ район-хулара пурӑнакансене мӗнле ыйтусем канӑҫ памаҫҫӗ? Ҫакна тӳрремӗнех пӗлес тӗлӗшпе регион ертӳҫи Олег Николаев вырӑна ҫитсе пӗлет. Хальхинче вӑл Пӑрачкав, Улатӑр тата Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗсенче пулчӗ. Пӑрачкав районӗнчи ГИППОР пӗрлешӳ кунти тӑрӑхри ҫӗр айӗнчи пуянлӑхсене пухса илнипе палӑрать. Вӑл гипспа ангидрита, доломита кӑларас енӗпе ӗҫлет. Ӑна республикӑри экономикӑпа социаллӑ тытӑмшӑн пӗлтерӗшлӗ пӗрлешӳсен ӗҫне те кӗртнӗ. 10 ҫул хушшинче вӑл 3 миллион тонна ытла гипспа гипсангидит чулӗсене ҫӗр айӗнчен кӑларса вӗсене ӗҫе кӗртме пултарнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев предприятин производство шайне ӳстермеллине палӑртрӗ. Ҫав тӗллевпе республикӑри ытти строительство пӗрлешӗвӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса кооперацисене пӗрлештермелле терӗ. Кун хыҫҫӑн республика ертӳҫи Улатӑр районӗнчи Атрать поселокӗнче пулчӗ. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх ӗҫченӗсемпе вӑл физкультурӑпа спорт комплексӗн стадионне юсаса ҫӗнетессине сӳтсе яврӗ. Кунта яланах халӑх йышлӑ ҫӳрет. Юсав хыҫҫӑн вара спорт комплексӗнче ҫӑллӑха ҫирӗплетме е тӗрлӗ шайри ӑмӑртусем йӗркелеме пулать. Мана килӗшет, ачасем довольны. Эпир ялан районти соревнованисене ҫакӑнта килетпӗр. Футбол, волейбол, тӗрлӗ вӑйӑсем комплексра тренажерный залсемпе ялан заниматься тӑватпӑр. Кунта ҫӗнӗрен хапхасем тумалла, лайӑх вещь юсамалла. Атрать поселокӗнче спортпа туслӑ йышлӑ ҫемьесем те чылай. Вӗсенчен пӗри 5 ача ҫитӗнтерекен вара вӗсем. Ҫак кун вӗсем ҫӗнӗ ҫурт ҫӑраҫҫине тивӗҫрӗҫ. 2005 ҫултанпа паянхи кунччен 15 ҫулта 31 ҫемье хваттер илме пултарнӑ е ҫурт. Анчах та вот паянхи куна 14 ҫемье тата черетре тӑрать. Пирӗн тӗп тӗллев ҫак программӑна хӑвӑрттарах пурнӑҫа кӗртсе пымалли майсем шыраса тупасси. Хӗрлӗ Чутайра республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев шкул еплерех ҫӗнелсе пынипе паллашрӗ. Пӗлӳ ҫуртне 2019 ҫултанпах тапхӑрӑн-тапхӑрӑн юсаҫҫӗ. Кӑҫал вара эпир 25 миллионлӑх юсав ӗҫӗсене турӑмӑр. Класра пӗтӗмпех якатса тасатрӑмӑр, майларӑмӑр, стенасене, маччасене йӗркелерӗмӗр, алӑксем улӑштартӑмӑр, электричество пӗтӗм ҫӗрте улӑштартӑмӑр тата фасад йӗркелерӗмӗр. Ҫитес ҫул вара кунта шыв пӑрӑхӗсене юсама палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев. Кӑҫал ҫанталӑк вырма ирттерме пӗрте чӑрмантармасть. Хальлӗхе республикӑра 905 ытла тонна тӗш тырӑ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипех танлаштарсан 300 000 тонна ытларах ылтӑн пӗрчӗ пухса илнӗ. Кӑҫал тӗш тырӑ тухӑҫӗ савӑнтарать. Гектартан 32 центнер тухса пырать. Иртнӗ ҫул 6 центнер сахалтарах пулнӑ. Красноармейски, Ҫӗрпӳ, Канаш районӗсенче вӑтам тухӑҫ гектартан 35 центнертан та иртет. Вырма вӑхӑтӗнчех кӗраки пирки те шухӑшламалла. Чӑваш Енре кӗрхисене 105 000 гектар ҫинче акса хӑварма палӑртаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑт тӗлне ака валли 94 000 гектар ҫӗр хатӗрлесе ҫитернӗ. Ултӑ районта ҫакна 100%-пех пурнӑҫланӑ. Хальлӗхе кӗракине 84% ирттернӗ. Канаш, Красноармейски, Шупашкар, Ҫӗмӗрле тата Елчӗк районӗсенче ку ыйтупа тек пуҫ ватмаҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 19 районта ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Ку ӗҫ вара пӗлтӗрхинчен кая юлса пырать. Ку таранччен пин ытларах гектартан пухса илнӗ. Тухӑҫӗ те япӑх. Гектартан 195 центнер майлӑ ҫеҫ тухса пырать. Кӑҫал республикӑри шыв башнисемпе скважинӑсене юсаса ҫӗнетме 200 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗтӗмпе строительство министерствине 20 муниципалитетран 260 проект тӑратнӑ. Вӗсенчен 217-шӗ экспертиза витӗр тухнӑ. Нухратӑн пысӑк пайне Ҫӗрпӳсене уйӑрса панӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен кунта 29 шыв башнине юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Янсакасси ялӗнче пурӑнакансем кашни килех таса та пахалӑхлӑ шыв юхса кӗрессе кӗтеҫҫӗ. Шыв башни кунта пулман мар, анчах та 1970-мӗш ҫулсенче хута янӑскер кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ. Эпир ял халӑхӗсемпе питӗ савӑнатпӑр. Пирӗн нумай ҫул кунта шыв пулман и йывӑр ялта пурӑнма шывсӑр. Ҫӗннине вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ подряд организацийӗ 25 тонна шыв кӗрекенскере Пенза тӑрӑхӗнчен кӳрсе килнӗ. Башня пирӗн ку 17 метр ҫӳллӗш. Ӑна эпир илсе килтӗмӗр каҫхине тӑххӑрсемпе. Пуҫтартӑмӑр ҫакӑнта ҫӗр ҫине хурса, тӳрлетсе, саплаштарса, вари туса ик енчен те, вари туса шалти енчен, тул енчен. Вара мӗнле калас, хивите хитре, питӗ лайӑх. Шывӗ ҫитмелле пурӑн валли те. Красноармейски районӗнче пӗтӗмпе 89 шыв башни, анчах та вӗсенчен пысӑк пайӗ кивелме ӗлкӗрнӗ. Патшалӑх программипе ку ыйтӑва татса пама май пурришӗн вырӑнта пурӑнакансем тем пекех хӗпӗртенӗ. Министерство строительства конкурс ирттерчӗ. Пирӗн район ҫанта питӗ активлӑ хутшӑнчӗ. Эпир 22 башня тӑратса ремонт тума. Конкурс урлӑ 18 башня тухрӗ пирӗн. Республика вара пире 19 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрса пачӗ. Кӗҫӗн Шетмӗ ял тӑрӑхӗнче 10 ял, вӗсенчен 8-шӗнче шыв башни пур, 2-шӗнче вара пусӑсем чавнӑ. Шыв пӗрехӗсем япӑхса, кивелсе пынипе шыв ҫитмест. Ҫуллахи вӑхӑтра ҫитмест шыв. Ҫавӑнпа та питӗ проблемлӑ ыйту сиксе тӑрать. Эпир тепӗр программӑпа та кӗрсе карӑмӑр. Реконструкци водосети тесе Минстройра документсем выртаҫҫӗ. Яманак ялӗпе 1 402 урама уштарма, Исаково ялӗпе ӗнтӗ 1 200 тенкӗлӗх проектсене хатӗрлесе хунӑ, кӗтсе тӑратпӑр ҫавӑн ӗнтӗ укҫа-тенкӗпе пире республика тивӗҫтерессе. Патшалӑх пуҫарӑвӗсене Трак енсем чӑннипех те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗр хытӑ каяшсене тирпейлемелли программӑпа килӗшӳллӗн районта 300 яхӑн контейнер вырнаҫтарнӑ. Кӑҫал хушма 130 ытла евроконтейнер туяннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Николай Скворцов. Кӑшӑллӑ чир алхаснӑ вӑхӑтра чылай предприяти шар курса хӑйӗн ӗҫне тивӗҫлӗн аталантарма пултарайман. Ҫавна май халӑх та, бизнеса ертсе пыракансем те пысӑк йывӑрлӑхсем тӳснӗ. Халӗ вара лару-тӑру йӗркеленсе пынӑ май усламҫӑсем хӑйсен ӗҫне малтанхи шая ҫитерес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫуркунне пуҫланӑ юсав ӗҫӗсене кӗркуннене хӑварма лекрӗ. Ҫак сӑмахсене паян строительство лавккисенче тӑтӑшах илтме пулать. Сӑлтавӗ пуриншӗн те паллӑ ӗнтӗ. Пандемине пула пысӑк суту-илӳ центрӗсемпе пӗрлех строительство лавккисем те ӗҫлеме чарӑннӑ. Тума палӑртнине малтан кунран-кун, кайран уйӑхран уйӑха куҫарса пынӑ ҫынсем тинех ҫӑлӑнӑҫ тупнӑ. Юсава кирлӗ хатӗр-хӗтӗре туянса хӑйсен ӗҫӗсене малалла тӑсма пултарнӑ вӗсем. Дача пӳртне обшивать тумалли материалсем илме лекрӗ, пластиковые. Ҫуркунне пуҫланчӗ, каран резко мӗнсем магазинсем хупма пуҫларӗҫ, оптовый базӑсем тоже хупӑнаҫ. Коронавирус пирки ӗнтӗ ҫуркунне. Ҫавӑн пирки уже мӗн пулчӗ ӗнтӗ пӑртак. Вӑхӑт. Вӑхӑчӗ те чӑсӑлса карӗ. Пандемине пула тавар туянакансем ҫеҫ мар, лавкка хуҫисем те кӑткӑс лару-тӑрӑва лекнӗ. Вӗсенчен нумайӑшӗ суту-илӳ ӗҫне пӑрахӑҫласа предприятие хупас хӑрушлӑхпа тӗл пулнӑ. Ҫак ыйтӑва татса парас тӗлӗшпе чылай вӑй хума тивнине пӗлтерет Екатерина Кропотова предприниматель. Вӑл ертсе пыракан суту-илӳ ҫурчӗ ака уйӑхӗнче пач ӗҫлемен пулсан, каярах вара вӗсем ҫӗнӗ меслетпе, онлайн мелӗпе ҫынсене кирлӗ таварпа тивӗҫтернӗ. Ҫак йывӑр вӑхӑтра ӗҫе йӗркелесе тивӗҫлӗ шая кӑларма усламҫӑсене патшалӑх пулӑшу панӑ. Налук тӳлевӗсенчен хӑтарни, предприятире тӑрӑшакансене ӗҫ укҫи тӳлеме субсиди пани, банкран вӑхӑтлӑха кивҫенле укҫа илнӗ чухне ҫӑмӑллӑхсем кӳни пирӗн тупӑшсене саплаштарма май пачӗҫ, пӗлтерет Екатерина. Усламҫӑсене вӑхӑтра пулӑшу, канашсене парас тӗлӗшпе республика ертӳҫи сӗннипе Чӑваш Енре кӑҫал «Манӑн бизнес-центр» йӗркеленӗ. Унта вара бизнесра ӗҫлекен кирек кам та хӑйӗн ыйтӑвне тивӗҫтерме пултарать. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Ачасем строительство валли кӳрсе килнӗ хӑйӑр купи ҫинче выляҫҫӗ. Аслисем вара вӗсене пӗрене купи ҫинче сӑнаса лараҫҫӗ. Темиҫе ҫул каялла ҫеҫ кашни ялтах ҫакӑн пек ӳкерчӗк курма пулатчӗ. Юлашки ҫулсенче вара ял сӑн-сӑпачӗ те улшӑнса пыни сисӗнет. Меллӗ канмалли вырӑнсем, ача-пӑча лапамӗсем, сывлӑха ҫирӗплетмелли спорт хатӗрӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Ярӑнмалли хатӗрсем, сывлӑха ҫирӗплетмелли тренажерсем, канмалли саксем пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. Сӑмах май, объекта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн муниципалитетсенче пурӑнмалли майсене лайӑхлатмалли хушма майсем пирки калакан хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртнӗ. Ӳссе ҫитӗнекен пӗчӗк ӑрусем валли ҫакӑн пек те питӗ тирпейлӗ те илемлӗ вылямалли, канмалли, вӑхӑта ирттермелли, усӑллӑ вӑхӑта ирттермелли вырӑнсем туса панӑшӑн питӗ-питӗ ҫавӑн пек пирӗн савӑнӑҫлӑ это савӑнатпӑр эпир. Ачасемпе танах кунта вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те вӑхӑта ирттерме пултарать. Сывлӑха ҫирӗплетмелли хатӗрсем кирек епле ӳсӗмри ҫынна та килӗшмелле. Манӑн ку площадкӑна ача-пӑчасен площадки кӑна тесе калас килмест. Ку площадкӑна ӗнтӗ халь малалла пӗчӗккисенчен пуҫласа ҫамрӑксем те килме пуҫлаҫҫӗ, вӑйпиттисем те килме пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех пенсионерсем те кунта хӑйсем валли нумай кирлӗ япала тупма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн кунта ача-пӑчасен площадки кӑна тесе калас килмест ман кӑна. Сывлӑх площадки тесе калас килет. Район центрӗнче ҫеҫ мар, Палтиел салинчи шӑпӑрлансем те малашне сывлӑхне ҫӗнӗ спорт лапамӗнче ҫирӗплетӗҫ. Кунта та ҫӗнӗ йышши спорт хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Футбол, волейбол е тата ытти спорт вӑййи-и акӑ паян та кунта ачасен хаваслӑ сасси илтӗнет. Эп Палтиел шкулӗнче вӗренетӗп. Ҫак спортивный комплекса эпир хӑҫанах кӗтетпӗр. Ҫавна туса панишӗн эп пурне те тавтапуҫ тетӗп. Ура! Сӑмах май, ҫакӑн йышши спорт лапамӗ районти тепӗр ялта та уҫӑлчӗ. Пӗр объект хакӗ 2 миллиона яхӑн. Паян эпир уҫма палӑртнӑччӗ тӑватӑ площадка. Пӗтӗм площадкӑсем пурте хатӗр, лайӑх. Самое главное каласшӑн эпӗ, ачасем савӑнаҫҫӗ. Вот пирӗн вот именно вӗсен сывлӑхӗ пултӑр, савӑнӑҫӗ иртсе кайсан куран та ачасем телевизор умӗнче лармаҫҫӗ. Именно площадкӑн тухса спортпа заниматься тӑваҫҫӗ. Тата пӗчӗк ачасем карусель, качели ҫинче ярӑнаҫҫӗ. Вӑл питӗ лайӑх. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Семенова, Георгий Кривошеин. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.